Cristiano Ronaldo tau txais nws qhov la vas thib peb nyob rau hauv lub xab mos xom Manchester United uas yog Man United Player of the Month Award nyob rau hauv lub La Liga no, tom qab uas nws tua tau peb pab tus nyob rau game uas yawg nrog Tottenham Hotspur thiaj li ua rau nws tau hat-trick nyob rau game ntawd. Tus tub ncaws pob koom nab thim xaj Portuguese uas yog tus tub ncaws pob uas tau yeej tsib lub la vas Ballon d'Or tau rov qab los rau xab nam Old Trafford nyob rau lub summer tas los ntawd, nws thiaj li tau show form tau yam zoo kawg nkaus li thaum uas nws rov qab los. Nyob rau lub La Liga no, Cristiano Ronaldo tua tau 18 pab tus tag nrho ntawm 32 nas game, nws thiaj tau rais los ua tus tub tua pob uas tau tshaj lij tshaj plaws nyob rau hauv lub xab mos xom. Ronaldo show form tau tshaj lij kawg nkaus li thaum pib lub La Liga no, nws thiaj li tau yeej ob qho la vas nyob rau thaum lub 10 hli thiab lub 9 hli tas los ntawd, thiab tam sim no nws kuj tau yeej ib qho la vas ntxiv uas yog qhov la vas thib peb nyob rau lub La Liga no. Ronaldo tua tau peb pab tus uas yog nws qhov hat-trick nyob rau nas uas tau ncaws nrog Tottenham Hotspur tas los ntawd. Ralf Rangnick uas yog tus kav tswj thim Man U tau qhuas txog tus tub ncaws pob koom nab thim xaj Portuguese nyob rau tom qab game, xws li nws tau hais tias txij li thaum kuv los nyob rau hauv Man U no, ntawd yog qhov uas Ronaldo show form tau tshaj lij tshaj plaws. Kuj tsis yog hais tias Ronaldo ib leeg xwb thiaj show form tau zoo, tab sis kuj txhua txhua leej nyob rau game no kuj show form tau zoo kawg nkaus, thiab qhov no kuj yog ib qho challenge rau Ronaldo, tab sis mas hnub no nws qhia tau hais tias nws muaj lub peev xwm uas yuav los ncaws pob rau ib team zoo yam Manchester United, thiab nws kuj zoo yam li ib nrab ntawm team. Cristiano Ronaldo kuj yog tus tub ncaws pob thib ob ntawm team uas tau los yeej qhov la vas Player of the Month Award nyob rau lub La Liga no tau peb lub nkaus. Xws li tus thib ib uas tau los yeej ua ntej Ronaldo ntawd ces yog David De Gea, uas nws tau yeej qhov la vas Player of the Month Award no yog nyob rau hauv lub 11 hlis, 12 hlis thiab lub 1 hlis. Thiab tsis tas li ntawd, Jadon Sancho kuj tau txais qhov la vas no thiab, xws li nws tau txais nyob rau thaum lub 2 hlis tas los ntawd. Dhau tas los ntawd kuj yog cov tub ncaws pob uas show form tau tshaj li nyob rau hauv team Man U nyob rau hauv lub La Liga no. Yog li ntawd peb mam sib cog mus saib seb leej twg ho yog tus uas yuav tau mus lawm yav tom ntej. Es ua tsaug ntau rau nej sawv daws, peb mam li sib ntsib dua.